Kissár cúru hoitó sailé Hawa edde uggúa malafuar babute. Toh kissár cúru hoitó saidde gile duwá Hawa, uggúa Hawa cóorot táke ar uggúa Hawa de asé gañot táke. Zindigi ókkol failte failte gañor góttun gañor hána ar háito mon no hoór, ite hoódde cóorot zaiyóre moza moza hái faittám, en hoiyóre de asé endilla báfi. En hoiyóre de asé ite báfi sinti hoiyóre de asé cóoror uzu rowana diyé. Te ar uggúa cóoror mazé táke Hawa asé, hítattú de asé cóoror mazé hoódde foñsa gola maincór masór thukura, ira tirin hái hái aró hoto táikkum ekka oinno ekkán zagat zaiyóre mozar hána hái faittám. En hoiyóre de asé ite báfi hoiyóre de asé ite arekkán zagar uzu rowana diyé. Duní zone rowana diyé, zaite zaite bout hoddúr uithte uithte baade zaiyóre ekzon uggúa gasót boiccé, ar ekzone saidde gasór mazé boiccé goi. Toi boiyóre ekzon ekzon gopsop marar mazé saidde ekzon ekzon forisot, ekzonor forisot ekzone faiyé, yar fore duní zonor moksud ore ekzone gine ekzone buzi faijjé. Toi ite hoódde, bondú re, ki faiyum, gañot ki faiyum? Hoódde, tuñí zodi añáre tuáñr zaga dahó de óile añí tuáñre ki faiyum daháiyum. Toi de asé, en hoiyóre de asé, duní zon de asé, gasí battún abbar gañor Hawa zibá asé, hítarar zagar uzu rowana diyé. Toi héçe zaiyóre duní zon zaiyóre boiccé toiccé, boiyóre essát maincór hassar bar ókkolor saiyé uottú tái, gasór uottú tái. Te héçe de asé maincé dán tán faikké de, sulor mazé kessúye dán dar, ar kessúye dán ókkol áñçe áñçe aner. E sulor mazé ham goitté goitté beci goromor thaimor mazé gorom lage de, sulor mazé hánar thaim óiye hoiyóre de asé. Uggúa malafua ham gorédde, uggúa malafua accíl, malafua de asé hánar bunda bála de asé, gastala ziraiyum. Boiccé de thaimor mazé íba boiccé de uggúa bot dha bot gastalar mazé boiccé, beci sáma wala gasór mazé. Toi bonor fore zirai tirai bade hána gin háibolla kúlle de sulor mazé. Hawa duná uottú sai táki tákite, cóoror Hawa zibá asé, hoódde bondú aiyó, hoódde ikká zaibo, en hoiyóre de asé, íba boiccé de uzu uzu gas íbar uore zaiyóre de asé Hawa boiccé ebar. Bonor fore de asé, cóoror Hawa zibá asé, íba de asé hánar uzu uzu gorí de asé ki gorí diye? Hánar kúlle de mottor eddur mazé hánar uzu uzu gorí de asé, baáre tái di félaiye. Íba yóre de asé fena gorí di félaiye, besirittún beci guccá uçí de asé. Te íba guccá uçánor fore de asé beci Hawar galali talali gorí de asé, hána gin buska mari guccá gorí mela di félaiye. Te e sulor mazé cóoror Haware hoódde, gaño bondú, tui ki goillí, hána gin ekkán endilla goillí, en hoiyóre de asé íbare hoór uwa. Cóoror Hawaye hoódde, bondú, tui kessú no buzís, tui mottor añár fúañti aiyé, yar fore añí ki ki gorí saá goi, en hoiyóre de asé cóoror goi gaño górot dhakiyóre hána gin loi zaiyóre. Toi yar fore zaiyóre de asé ite hána hádde fúañti duní zone de asé mili zuli mozar hána gin háilo.